Hola ratoncitos, ¿cómo están? Buenos días. Bienvenidos a la clase del día de hoy, miércoles 10 de junio del 2020. Mire, estoy feliz porque yo ya tengo acá atrás el cartel para mi papá, porque yo le he contado a usted que estamos también ya organizándonos para festejar el Día del Papito, ¿sí? Eso va a ser el día sábado. Mire, yo puse acá atrás un hermoso letrero que dice el mejor papá del mundo, ¿ve? Lo hice con mucho cariño y con mucho amor. Entonces usted también en estos días va a ir haciendo su regalo para el Día del Padre con la tía Pao, que le va a ir mostrando poco a poco cómo vamos a ir organizando ese regalo y esa linda manualidad, ¿ya? Entonces prepárese con mucho amor, prepárese con mucho cariño para hacer el programa del Día del Padre, a que el papito se sienta súper feliz en el Día del Padre, ¿ya? Entonces, mire, estoy feliz porque tengo mi cartel y ya que estamos aquí organizando el Día del Padre, no se olvide usted que tenemos que ir repasando las canciones para papá. De una vez aprovechemos que tengo aquí yo la mía y vamos a poner de una vez la canción para el papá. ¿Sí se acuerda? Yo le estaba mostrando. ¿Cómo era? No, dice cómo empieza. Pa, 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 para, pa. Cantaré para papá. Luego, ¿qué dice? No me asustan los monstruos ni la oscuridad, porque tengo a mi papá. Y aunque no sea exactamente Superman, papi me defenderá. Muy bien, sí se acuerda que estábamos cantando eso, ¿sí? Yo le fui mostrando incluso a usted unos dibujos para que se vaya acordando. Le voy a poner de nuevo este rato para que usted pueda recordar y pueda ir repasando conmigo la canción. Ya, espérenme un momentito. Mire, aquí está. Dice, no me asustan los monstruos ni la oscuridad. Ya le vamos a poner a la oscuridad. Mire, ahí está la oscuridad. Porque tengo a mi papá. Ahí está su papá. Y aunque no sea exactamente Superman, papi me defenderá. Muy bien, luego dice, él me enseña a jugar. Mire, ahí está jugando el papi. A reír y a soñar. ¿Sí ve que está allí el papi riendo? Muy bien. A mi lado siempre está. Y aunque el viento, ahí está el viento, mire. Y aunque el viento sople más de lo normal, papi me defenderá. Muy bien, ahí está la canción del papito, ¿sí ve? Muy bien, entonces ahora sí le voy a poner la música para que vayamos cantando juntos, ¿ya? Yo le voy a ir poniendo a usted estos letreritos para que se acuerde y que podamos ir cantando todos juntos, ¿ya? Ok, le voy a poner entonces, veamos. ¿Me escuchará, ya? Pa, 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 para, pa. Cantar para papá. Pa, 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 para papá. Cantaré para papá. Los monstruos ni la oscuridad, porque tengo a mi papá. Que no sea exactamente Superman, papi me defenderá. A reír y a soñar, ante a mi lado está. Y aunque el viento sople más de lo normal, no me importa. Tengo a mi papá. Pa, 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 para papá. Cantar para papá.
Pa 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 para pa pa. Cantaré para papá. No me asustan Los monstruos ni la oscuridad, porque tengo a mi papá. y aunque no sea Exactamente Superman, papi me defenderá. él me Y enseña a jugar, a reír y a soñar, siempre a mi lado está. y aunque el viento Todo sople más de lo normal, no me importa. no me importa. Tengo a mi papá. Para papá, cantaré para papá. Para papá, cantaré para papá. Y aunque el viento Y sople más de lo normal, no me importa. no me importa. Tengo a mi papá. ¡Qué linda canción! No me importa que el viento sople más de lo normal, porque tengo a mi papá. Muy bien, qué linda la canción del papito. Ok, entonces no se olvide de repasar y de cantar la canción del papito en casa, ¿sí? Ahora, cuando hagan las actividades con la tía Pau, van a empezar también ya a trabajar en la manualidad para el Día del Padre. Perfecto. Entonces, así hemos empezado las clases del día de hoy, pero no debemos olvidarnos que siempre tenemos que ver quiénes son los amiguitos que han venido el día de hoy. Entonces, yo le voy a ir viendo por acá quiénes son los amigos y podemos entonces ir tomando lista. David, ¿está allí? Alce la mano y diga presente. ¿Estará por ahí el Toñito? Alce la mano y diga presente. Sebas, ¿está por allí? Presente, tía Rudy. Milito, ¿está por allí? Presente, mi tía Rudy, aquí estoy. Santi, arriba la mano. Presente, tía Rudy, aquí estoy. Señorita Aileen, buenos días, ¿está por ahí? Alce la manito y diga presente. Emanuel, presente, tía Rudy. Isa, presente, tía Rudy, aquí estoy. Martincito, ¿cómo está? Buenos días. Diga presente, tía Rudy, aquí estoy. Señorita Fiorella, buenos días. ¿Cómo está usted? Joaquincito, arriba las manos. Presente, tía Rudy. Y Anita Valentina, ¿cómo está usted? ¿Cómo ha amanecido? Espero que todos estén muy bien. Que alce la mano y diga presente, tía Rudy. Aquí estamos todos los niños y todos los amigos listos, muy listos para trabajar. ¿Sí? Yo creo que a estas horas de la mañana usted ya se ha levantado tempranito, ya ha tomado su refrigerio y su desayuno saludable. Espero que haya comido frutita, que haya comido un huevito, que se haya tomado un vasito de leche. Luego, ¿qué tenemos que hacer? Irnos a lavar las manos, tal vez podemos lavarnos la carita, tenemos que lavarnos los dientes a que salgan muchas estrellitas. Tenemos que vestirnos solito, porque ya somos grandes. Acuérdense que la escuelita ya se está terminando y que estamos creciendo cada vez más y que nos vamos a hacer grandes y fuertes y que ahora vamos a ser conejitos. Sí, así es, ¿verdad? Entonces, mis chicos hermosos, para empezar, yo le voy a poner una canción que no hemos cantado tiempos, que son Las ruedas del autobús, ¿ya? Le voy a poner enseguida. Aquí está la canción, vamos a ver, ¿ya? Vamos a ver. Uy, mire, ahí está el carrito, el autobús.
Vamos a ir haciendo las canciones, ¿ya? Autobús girando van, girando van, girando van. Las ruedas del autobús girando van por la ciudad. Swing, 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 swing. Los limpiaparabrisas hacen swing por la ciudad. Pi, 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 pi. El pito del autobús suena pi, pi, pi por la ciudad. Abren y cierran, abren y cierran, abren y cierran. Las puertas del autobús se abren y cierran por la ciudad. Sube y baja, sube y baja. La gente en el autobús se sube y baja por la ciudad. El bebé en el autobús llora, guau, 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 guau. El bebé en el autobús llora, guau, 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 por la ciudad. La mamá en el autobús dice shh, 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 shh. La mamá en el autobús dice por la ciudad. Las ruedas del autobús girando van, girando van, girando van. Las ruedas del autobús girando van por la ciudad. Muy bien, qué linda canción. Sí, entonces, ¿vio? ¿Cómo dice que hace la mami? ¿Y cómo hace el bebé? ¡Guau, guau, guau! ¿Sí ve? Yo estuve viendo que la tía Pao le mostró a usted los sonidos del cuerpo. Estaban haciendo unos hermosos trabajos en el cuaderno de lenguaje. Entonces, así como la mami hace shh, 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 con su boquita, y el niño ¿cómo hace? ¡Guau, guau, guau! También con su boquita. Vamos a seguir el día de hoy repasando un poquito más los sonidos del cuerpo, así como lo estuvo haciendo ayer en su cuaderno de lenguaje, ¿ya? Entonces le voy a mostrar algunos sonidos que hacen el cuerpo humano para que usted los vaya reconociendo. Vamos a ver sonidos que se hacen con las manos. Vamos a ver otro sonido que se hace con las manos. Perfecto. Vamos a ver sonidos que se hacen con la boca. Muy bien. Vamos a ver otro sonido que se hace con la boca, por ejemplo, gritar. ¡Ah! Muy bien, perfecto. Vamos a ver, por ejemplo, sonidos que se hacen con los pies cuando yo camino. Mire cómo suena cuando yo camino. ¿Ve? Entonces el cuerpo humano puede producir muchos sonidos con las diferentes partes. Ahora, por ejemplo, con mi boquita, yo estoy produciendo las palabras. ¿Ve que hago un sonido con mi boca también? Entonces yo quería ahora reforzar esta actividad con un bonito video de los sonidos del cuerpo humano que le voy a poner a continuación. ¿Ya? Espérenme un momentito. Ok, aquí está el video de los sonidos del cuerpo. Vamos a ir viendo juntos, ¿ya? Hoy descubrimos los sonidos del cuerpo humano. Los sonidos del cuerpo humano, así como aplaudir, como dar besitos. Y vamos a ir viendo cuáles otros nos muestran en el video, ¿ya? Vamos a ver. Empezamos. Reír. Muy bien, a ver, vamos a reír. ¿Ve? Ahí estamos haciendo un sonido. Llorar. ¿Cómo lloran los niños? ¿Ve? Ahora vamos a respirar. Escuchará. Respirar. Otra vez. Si escucha que se produce un sonido.
Toser. Toser. Pero mire que este señor está tosiendo muy mal, porque tose todito en la mano. Y cuando yo toso en mi mano, me lleno de bacterias y luego toco a las otras personas y les enfermo. No se tose en las manos. Usted ya sabe, se tose, estire el brazo, doble el brazo, toso aquí adentro. Muy bien, ese es el sonido de la tos. Escuche. ¿Ya? Muy bien. ¡Uy, tanta tos! Estornudar. Estornudar. Estuvo usted revisando el día de ayer con la tía Pao, pero no se estornuda en la mano, ¿no es cierto? Se estornuda en un pañuelito. Yo no tengo aquí este rato un pañuelito, pero cuando usted vaya a estornudar, pídale a la mami que le preste un pañuelito para que usted pueda estornudar en el pañuelo, ¿sí? Yo voy a estornudar ahora aquí mismo, en mi brazo, estiro y estornudo aquí. Otra vez, estornudo dentro del brazo. No estornudo al aire porque yo boto mis bacterias, mis gérmenes y contamino y enfermo a las otras personas. Masticar. Cuando usted coge una manzana y le mastica así, tiene un sonido que provoca. Rascarse. Cuando a usted le ha picado un mosquito, ¿cómo se rasca? Si escucha, rásquese, rásquese, rásquese aquí en la orejita para que oiga cómo suena. Eso es cuando le ha picado un mosco o una pulguita. Calce. Aplaudir. A ver, aplaudir, vamos. Perfecto. Silbar. Yo vi que la tía Pao le estuvo enseñando a silbar. Le cuento que la tía Rudy no sabe silbar muy bien. Mire cómo silbo. Usted esté repasando para que aprenda ya a silbar, ¿ya? Mire cómo silba este niño. Silbar. Besar. Eso sí sabe la tía Rudy. Besar, mire. Muy bien. Usted también dele besitos a la mami, al papi, a la ñañita. Dar pasos. Dar pasos. Yo ya le mostré hace un rato cómo la tía Rudy daba pasos. Vamos a ver si suenan mis pasos, ¿ya? Mire. ¿Sí? Usted también. Camine para ver si sus pasos suenan. Sí, mis pasos sí suenan. Y cuando la mami se pone tacos, suenan más todavía, ¿no? Chasquear los dedos. Chasquear los dedos. Los de la tía Rudy tampoco suenan tanto, pero estoy intentando. Tirar un pedo. Tirarse un pedito también suena. Deglutir. Tomar agua. Soplar. A ver, soplemos. Sí suena, ¿no es cierto? Otra vez. Sí suena. Cantar. Cuando canta también suena. ¿Cómo cantan los niños? La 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 la. La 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 la. Uy, ¿ve cómo suena? Ahora dice aquí otro. Hablar. Hablar. ¿Cómo es hablar? Es esto que estamos haciendo nosotros. Cuando nosotros hablamos, se producen las palabras y no, entonces se está produciendo el sonido de las palabras. Eructar. Eructar. Gritar. ¿Cómo es gritar? ¡Ah! ¿Ya? Usted no estará gritando mucho en la casita porque el papi y la mami están trabajando y les asusta, ¿ya? Pero a veces sí gritamos. Bostezar. ¿Cómo es bostezar?
así es bostezar. Roncar. Roncar. ¿Será que el papito ronca? ¿O será que la mamita ronca? ¿O los niños están roncando? Así. Mire, así ronca la tía Rudy. Sonarse la nariz. Sonarse la nariz, recuerde sonarse la nariz. Yo no me puedo sonar porque no tengo este rato un papelito, pero no ande con los mocos chorreados por aquí. No, pídale a la mamita o vaya usted mismo y coja un trocito de papel higiénico y ahí sí se suena, ¿ya? Y ahora, ¿puede? Muy bien, entonces esos han sido los sonidos del cuerpo, ¿sí? Usted ya estuvo haciendo en su cuaderno de lenguaje, tiene todos estos sonidos. Usted puede ir a ver y puede estarse repasando con la mamita y con el papito todos los sonidos que hemos estado revisando el día de hoy. Perfecto, muy bien. Entonces, mis chiquitos bellos, ahora lo que vamos a hacer son nuestras clasificaciones. Acuérdese que nosotros estamos aprendiendo a poner cada cosa en el grupo que le corresponde. Déjeme ver qué vamos hoy día a clasificar. Yo ya tenía por aquí listo. Aquí está. Vamos a aprender a poner las frutas. Vamos a ponerles con todas las frutas. Y los juguetes, vamos a ponerle en el grupo de los juguetes. Le voy a mostrar qué juguetes tengo para hoy, porque usted creo que no ha visto estos bits en estos días. Tengo una muñeca. Tengo un yo-yo. Perfecto. Mire, los legos que a usted le gustan. Perfecto. Acá tengo un rompecabezas. A usted le gustan mucho los rompecabezas. Dígale a la mami y al papi que le hagan jugar con los rompecabezas en la casa. Y también tengo otro juguete que es muy lindo, que es una pelota. Perfecto. Entonces, esos son los juguetes. Vamos a ver por acá, en cambio, tengo las frutas. Por ejemplo, una pera. Usted me ayuda. Una naranja. Perfecto. Unas uvas. Muy bien. Una manzana. Perfecto. Muy bien. Un limón. Perfecto. Una sandía. Y un banano o un guineo, como le decimos nosotros, ¿ya? Perfecto. Entonces tengo aquí el grupo de las frutas. Diga conmigo, frutas. Perfecto. Y tengo acá el grupo de los juguetes. Diga conmigo, repita, juguetes. Muy bien, perfecto. Entonces, usted ahora me va a ir ayudando a clasificar, ¿ya? Espéreme un momento. Ok, perfecto. Entonces, mire, yo he puesto acá a las frutas, que es la pera, y he puesto acá el grupo de los juguetes, que es la muñeca. Usted me va a ir ayudando a clasificar qué va en cada grupo, ¿ya? Por ejemplo, ¿qué tengo aquí? Un limón. Perfecto. El limón va en el grupo de las frutas. Perfecto. Acá tengo un yo-yo. Muy bien. El yo-yo va en el grupo de los juguetes. Perfecto. Acá tengo unos legos que a ustedes les gusta tanto. Los legos son juguetes. Muy bien. Este de acá, ¿qué es? Es una manzana. ¿Dónde le va a poner? ¿En el grupo de los juguetes o en el grupo de las frutas? Tía Rudy, la manzana es una fruta. Perfecto. ¿Y qué serán las uvas? ¿Una fruta o un juguete? Una fruta, tía Rudy. Perfecto. ¿Y qué será una pelota? ¿La pelota es una fruta? ¡No! La pelota es un juguete. Perfecto. ¿Y la naranja? Es una fruta. Sí, muy bien. ¿Y el rompecabezas? ¿Será una fruta? No, tía Rudy. El rompecabezas es un juguete. Perfecto, muy bien. Ok, muy bien, mis ratoncitos queridos. Hemos terminado la clase del día de hoy. No se olvide de
guardar, guardar, guardar las cosas en su lugar, ¿ya? Para terminar le voy a poner esa canción de guardar los juguetes en su lugar para que no se olvide y para que colabore en la casa con el papito y la mamita, ¿ya? Le voy a poner. Amigas y amiguitos, les vamos a contar. Se ha terminado el juego, ha sido divertido. Ahora toca guardar, a guardar, a guardar cada cosa en su lugar, sin romper, sin tirar, que mañana hay que volver a guardar y a guardar cada cosa en su lugar. A todos los juguetes les vamos a avisar. Por mucho que se quejen, se escondan o se alejen, les vamos a encontrar. A guardar cada cosa en su lugar, sin romper, sin tirar, que mañana hay que volver a jugar y a guardar cada cosa en su lugar. Entonces, no se olvide a guardar cada cosa en su lugar sin tirar y sin romper. Hacemos las cosas, vamos y dejamos cada juguete en su lugar. No deje todo botado porque la mami puede pisar, el papi también puede pisar y los juguetitos se van a romper y a usted le va a dar mucha pena, ¿ya? Entonces, a guardar cada cosa en su lugar. Chao, mis corazones, les quiero mucho. El día de mañana nos volvemos a ver. ¡Chao!